Tuisonga na mbele Muvituukano wa mawoni na kuema kueleanwa kukon'ya uthukumi wa silikali ya kaunti ya Masaku niwakusiiwa katikati wa amemba asakue mbungeni ya kaunti ino ya Masaku kuma Wardini 5 cia kiliombunge cha Masinga MCAS maneenea maovisini ma kivu kaewa nthini wa umbano na enenthi wa kukolania mawoni yiulu wa kuvitukithya kwa ilovia cia budget ya mwaka wa 2024-2025 amwe maiweta isio sio ta ithukumitwe na angi maiweta kwo tiko thukume. Beni Mosao niwakusiiwa kichonthe na atumbanisya ilivoti. Maneenea wa mawisi ma kivu kaewa ndongo ithini sioneka Muvituukano na kueleanwa mawoni yiulu wa uthukumi wa silikali ya kaunti ya Masaku Wardini siova Masinga matongo iwe ni munini wa speaker mbungeni ino na ila ingini wa MCA wa ward ya Kalakala Steven Mwanthi, MCA wa ward ya Muthesia Daniel Musioka na munyanya wa nthini Mwaki Musela ni mwone kama ikathi ya uthukumi wa silikali ya kaunti isio na komenda atongo yangi alama tena umo wa Masinga kuweka kuthamisya Uteti kiliombunge niki kukolania idi kwitu Masinga ila ndo mekalandi maiya mianda imando ili teva kubina na mianda sio komando ya wonde ila ndo mekalandi mainena nesia masipitali ili teva kubina masipitali na sindu imo nateke aba unless and until tuyetikilana tithukumane tipamwe tigatwa kisio kito nambe ili andu masiasa tifani akora biondo tezo biane ninge umundu dinyone nakuba ndite maeke bado nekana na andu make kuya ko iminene azindu ciakwo oje kwa ekalama na mugura noto ainene azindu ciakwo kigo ninge na ayuka ba aye wanu ko Masinga alonse yikolele zindu cia we ayikolele sango na ayuka lakini dina nake Mombasa kula kungia tene sango kwa siali ile ko kubi no seo tuka appreciate ya kila choka na eza be na problem tukekalande tandwa ima tukakulania hii po ni baba baba eza baetie thinai tukekalande taima tandwa ima neona bulio boya neona angonga mondo ayuma na komwa akoka tutwete ngale kanyoba kubengilie komya koka kukonia siasa ba Masinga yunemo golia siazulwale ni na dalile yudo kwa dize sia ezizi na no inde twambe uthukuma ndetele ngunga ndwetele twambe uthukuma ene binda ya uthukuma tunenge binda tuthukuma etha gavana nindi twamunenga budget ya gele yunemo golia within ona kukwaku ni waka muzio munthi na muziozu oizio kaenge oyaka oyemya izomethia ciana kila kindu ni batoneka no ngina kila kindu kithi step by step. MC wa ward ya Masinga Central Joshua Mwonga weta withitwe ewase wa mwenenthi wa Masinga Central kwa kumutetea aiweta tautethitwe na mwanya wa kutetea mwenenthi uyu mbungeni kila mwazi atikwatiane diesene chao mabatala mekalakala timo me Masinga Central mabatala mekalakala timo me Masinga Central na umeate ine na mumane ward yakwa ni akibani nene muno ward yakwa ni mala ana ya Muthesia ward yakwa ni mala 3 ya nthini ward yakwa ni mala eli ya Kalakala kwa wilo wa kweka project bandu bamwe no yewe we aniwa ndimu yanie anga mwe timu yanie no longo na kizio kinene timu igwera na ndo azuma kunie kula nyebe bandu ndelika na kichongwe na muthi mwezi nyewe kwa nenenga ngaba na mbesa sio ndesi amba ilo kwenda si amba budget lakini na tu project yakara eke na haya makweka nina haki ya ukwe ya ukulia kana mwaji atende na june ndo jojo kutwika ngubu ya ngaba na ilo bindie na ngendo ndesi wolo ando makwa munde mama Masinga Central nimbesi we yakwa ni kunenga nembesa na kuatea zisekana ndi thukumi. Uneni wa Mwonga ni wakwatwa mbauni MCA wa ward ya Kiva Alphonse Mutinda aiweta isio sia atongo ikivathukanio tasina mavata kivathukanio na balomi okulio kwe gavana wa Vinyandeti kumanenga ndai ya atongo kwa onde ni otongo witu nondu kila mundu wezi kibila chake tunenga ni ondai ya na tuyathukania aina muyona kila tuenda kana anjenda zidu wasianisha
Nati ndungu. Nye baiki ndungweja kitwa kwa musi. Neja zindu sietu chao. Sietu kiba. Kuma va kaunti ya Masaku ngilivote ya bilingi wa maovo mtongo itidi nyenita wa Ben Mwasau.